aus de uralte Zeit, drittens Nooch de Eiszeit vun Karl Räder. De Golfstrom is aus Laune Bosse jetzt nimmi gehe Europa gflosse. Deswehe, mer kann's noch heit beweise, hot misse es ganze Land vereise. Un dicke Gletscher, ugeloge, hen Berg un Däler iwwerzoge. Un was lewendig war gebore, is ausgerisse oder verfrore. Rundum war alles dot un weiß, fascht nur die Palz war frei vun Eis. Drum hen sich doher no un no die Ur-Ur-Mensche hergezo un hen sich miesam durchgebisse, mit wildem Vieh sich rumgerisse, hen Hunger un hen Dorscht gelitte un sich mit den Nochberstämm rumgstritte un Wölf gezähmt un Wilde geil un Wackehämmer gschliff un Beil, Urochse demit dotgschla un Bäre un hen gelebt vun Schwämm un Beere un sich gekleedt in Fell un Pelz un gehaust in Höhle unner Felse un später warm un bequem sich Hütte ufgebaut aus Bääm un Land gerot un Gerscht gebaut un Met aus Honig sich gebraut un nooch un nooch sich kultiviert un Zucht un Ordnung eigefiehrt. Wie's heit lateinisch jedermann im Tacitus noch lese kann.